Halleluiah. Halleluiah. I gei a omte kiangah gen ni, tuni nang tawh kimuhkhak ka lungdam mahmah ci-in ah i gei a tute kiangah hopih ni maw? Tuni nang tawh ka kimuhkhak ka lungdam mahmah. Amen. Khit ciangin ah Topa hoih hi kei tungah thum vei ta. Tua khit ciang Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka pawlpi sungah, Topa hoih hi ka gam sungah ci-in ah thum vei ta. I cih khit ciangin ah a nunungah amen tawh, Kawlpau bang hi leh tengpaih pahpah ding maw, amen tawh kipsak pahpah ding maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, amen. Topa hoih hi kei tungah, amen. Topa hoih hi kei tungah, amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah, amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah, amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah, amen. Topa hoih hi ka pawlpi sungah, amen. Topa hoih hi ka pawlpi sungah, amen. Topa hoih hi ka pawlpi sungah, amen. Topa hoih hi ka gam sungah, amen. Topa hoih hi ka gam sungah, amen. Topa hoih hi ka gam sungah, amen. I Pasian khut bengna tawh pahtawi ni. Lungdam mahmah ing, hih bangin ah hun nuam hun pha ka ngah leh nong piak uh i tengah pastor hi, sialpi le pawlpi upate khempeuh, memberte khempeuh no tungah Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. A masa penpen in ah kei bel ei Tedim pau a ne maw, Tedim pau hoih takin ah pau thei lo. Ina hun ka zat ciangin zong kicin lohna om leh hong telsiam un ci a masa penpen in ah hong gen nuam ing. Ina kei le kei hong kimeihset masa leng, kei pen ka min Kampi, ina kei ka minpi pen Lai Sia Cin Kam. Ina Kampi ci-in hong ciaptehsak lo cin, Lai Sia Cin Kam a cih bel hamsa pian. Ka paipaina khatvei tawh ka gen a ngah ngei lo, hong kidong kikkik e maw. Ina Kampi ci-in hong ciaptehsak lo cin cih. Ka zi min pen Ning Man Dim hi ina, tu laitak ko Legu ah nunglam in ahi a hong pai Sia Paupi, Sawm Lian Pau Tonzang maw. Tuate tawh, tuate siate nupa tawh tu laitak ko semkhawm. Ina tu laitak in ah Legu ah tagah sang nei ina, tua tagah sang naupang 54, tua khit, tua tengah ken principal sem, tua khit ciangin ah ko ka piak ka pawlpi min uh pen Faith Christian Church ci ina, tua tengah ken youth pastor ina, ka lawmnu tawh ka nih un ah full time in ah ka sep laitak uh hi cih tua masa pen in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a nihna in ah zani a zong pawi bawl khin ta in ah ka sanggamnu maw, hih tengah member hi in ah Ngul Lam Niang, ka u Niang, amah pen ka u hi in ah, a pasal pen U Lian in ah, Lunno amau innkuan in ah, ka u Niang pen kei ka u, ka laizom maw, kei ka u cih tua zong gen nuam ing. Tua khit ciang hih tengah nunglam deuh ma hong si ka pa uh maw, Pa Pau Thawng Pau, tua zong ko pa unau, hih tengah ka nu Cingte, tua zong, tua khit ciang hih tengah pawlpi mi tuamtuam unau sanggamte tawh kimukhawm thei ka hih manin ah zong, ta cek ko tampi tak kipiat ahih manin zong Pasian min phat ing. Ina, tua khit ciang a nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, kong pai kawm dena kong gen mah bangin ah US kong pai kawm in ah khui bawl in ah, khui bel ka bawl zawh kum nih le lang bang pha ta. Ina CD audio bawl in ah, hih US a ding ngiat a, a kibawl ngiat hi in ah, Kawlgam khawng bang khawng hi leh audio pen kuaman ngai nuam nawn lo. Tua ahih manin ah US a ding ngiat hih US chet tawh kibawl in ah, tua tengah la poh 12 pha in ah, poh sagih pen kei at hi in ah, poh nga pen tua ka u Niang i a tapa gol pen maw, Thangpi, amah i at hi in ah, poh 12. Tua sungah Suro Sangpi, Sia Thang, Thang Tawng, tua khit ciang Khup Neu, Khup Pi, Cin Lian Mung, Chen Chen Kau Kau, a Suro Min Thang teng in ah zong saksak hi in ah, tua khui 40 hi tengah maw, CZBC a ding in ah khui 40, tua hong happy le uh cin cih tua zong gen nuam ing in ah, khui 40 bek cian lai in ah, tua hong happy le uh cin cih, tun kei lam pan ah a ciahciah ding hi ta e maw. In ah tua 40 hehpihna tawh nga pia ngeingai le uh cin cih. Tua pen a kizuakna sum a met khempeuh kei a ding hi lo, gei-a a ding maw, gei-a tu laitakah. Bang hang hiam cih leh, bang hangah tua bawl nuam kei hiam cih leh, kei pen gei-a pana khangto, gei-a pana ka khankhiatna hi in ah, tua gei-a pen 95 a kipan in ah, May kha 95 a kipan in ah, naupang kua tawh kipan, tua sungah kei zong khat a pa in ah, tua pana khangto, tun tua tengah mah sem kik ka hih cianga, kei lam panin ah ka huh theih kikna ci in ah khui ka bawl, tua ka hi uh e chet maw. Tua ahih manin ah hehpihna tawh nga pia ngeingai le uh cin cih a masa pen in ah gen nuam ing. Amen. Amen. Lungdam ei. In ah, mi nong dong ka paina khempeuh ah, Kampi, bang lamdang sa pen nei a, hong kici in. Ka ngaihsutsut ciang lamdang ka sak luat om lo e. Bang hiam cih leh a tamzaw pen TV khawng pan ahi zongin ah, YouTube khawng pan ahi zongin ah, US gam i khantoh zia koidan koidan ci in ah kimu. Ahi hangin ah lamdang ka sak pen ka ngaihsutsut ciangin ah bang lamdang sa pen ka hi hiam cih leh, Kampi, US gam hong tun pen lamdang sa pen. Amen. Bang hiam cih leh kei background le kei dinmun en leng tun nang pen zong, nidang a zong ngaihsunsun ngei khol lo le, tun nading pen hamsa mahmah ahih cianga zong a bangci dia ngaihsun ngei khol lo. Ahi hanga Pasian in ah a hun cing in ah lampi hong honsak cianga Pasian in ah a vekpi a hong vaihawmsak in ah US gam leitang a sik thei dinga Pasian in ah hong koih ahih manin ah kei US gam kong tun Pasian tette, Pasian a minthanna ngate, kei le kei lamdang, tua mah Pasian hong bawlna tung tua mah lamdang kisa pen ing ci ka gen det mah bangin ah, bangbang zong ah Pasian min phat ing. US leitang sik khak ahih manin ah, hih bangin ah US gamah cidam a puak Pasian minthang ta hen. In ah kei bel Tedim pau siam khol lo ka hih mana, a masa penpen hun ka zatna Sia Huamte kiangah Dallas ah, in ah tua hun zang in ah a masa penpen ahih cianga ka gengenna le ka kiginna sanga man baih zaw, man ziau, man ziau in ah tua le Sia Huam mah ka loi sai man baih tak ngei bang sem lai ding hi a. Man baih lo liang in ah, bang cia um mawh sangah i sep ding maban bang om nawn lo zeze. In ah hiang in ah Pasian hehpihna tawh, tuna cia dang ding hi ta kai ciangah tawmtawm ta bel Pasian in ah ngompi in ah, ka Tedim pau zong tawmtawm tam zaw deuh ta e maw. In ah hiang in ah ken hun ka zat ciangin ah nai lang pau ngei lo. A tamzaw biakinn ah zong naupang khawng tawh omkhawm zaw ka hih ciangah nai lang bang val pian leh, i nuam pian leh, uliante zong pawlkhat bang hi leh thuak zo nawn leh maw, kum tam lam khawng ahih manin ah tawmvei cilik beng gen ding ka hih manin ah hehpihna tawh hoihtakin ah hong na ngaihsak un la, hong telsiam un ci a masa pen in ah gen nuam ing. Tuni ah thawhkikna i vangliatna mate, tuni ah kong gen nopna a thulu tua hi in ah, Korintu masa a lian 15 a neu 14 i vekin simkhawm ni maw? I mu ta hia? Korintu masa a lian 15, a lian 15 a neu 20, sorry, 14. I mu leh simkhawm ni maw? Kha, Korintu masa a lian 15 a neu 14. Mawk na hi ding a, note thu zong a mawkna mah suak ding hi. Thungen ni. A vanglian lungtawntu kute biak Topa Pasian, tuni in ah na kammal ka gen ciangin ah ka muk ka kam zang inla, na Kha Siangtho in hong ompih in ci-in Topa Jesu Khrist min suangin ah thungen ung, lungtawntu kute biak Topa Pasian. Amen. Ni ka gen nopna in ah, Lai Siangtho tak pen pen Korintu masa a lian 15, a neu 12 panin ah 20 sung, 12 panin ah 20 sung. Tua sungah in ah i sim giat, 14. Christ thokik lo hi leh, i thuhilhnate, tuni in ah kong gen kei hangin ah Christ a thokik lo hi leh a mawk napi hi. Christ a thokik lo hi zenzen leh i upnate a mawk napi hi ding. Christ a thokik lo hi leh i tette khan kei, Nipi ni in ah i tette khan kei zongin ah, home cell ah, aw, tua hangin ah kei tua dan, tua dan, i tette khannate khempeuh a mawk napi hi ding. Christ hong thokik lo hi leh Jesu a um a a si, thawhkikna tawh kisai nai lo maw? Jesu a um a a si i unau sanggam, i pu i pate cikmah hun a, Jesu tawh cikmah hun a thokik ngei lo ding. Christ a thokik lo hi leh tuni in ah ei thu um mite khat le khat i kigenna, i kithapiakna, i upnate khempeuh a mawk napi ding. Tua ahih manin ah thawhkikna i vangliatna sungah bangteng tawh kizom a, thawhkikna a vangliatna tungtawn ah a nunung pen ah bang tawh kikhup in ah, a kikhupna thu pen bangzah ta in ah vanglian a, Paul in ah bangzah ta in ah thupi hiam? Ei, i vekpi in ah Pasian thu gupna ngah khin vive i tengah naupang lo siah mate, khangthakte, khangnote zong in ah, uliante zong in ah, i vekpi in ah gupna ngah khin. Ahi in ah Paul in ah a um khin, upna, sorry, gupna a ngah khin gige i hi hangin ah thu um sate i nuntakna sungah Pasian i a thawhkikna, Jesu i a thawhkikna, a vangliatna i tel takpi leh pawlpi sungah zong tuni bangmah buaina hamsatna om lo ding. Innkuan sungah zong bangmah buaina hamsatna om lo ding. Ei a ding, i pastor a ding zong bangmah buaina hamsatna om lo ding cih tuni a tawm ve, a tomno in ang gen nuam ing. Nambat khat, 12 i sim, 14 i simna sungah Jesu a thokik lo hi leh i pastor-te in ah, evangelist-te in ah, i siate kuakua, i nu i pa unau sanggamte in ah, i thugennate, Pasian thu tawh kisai i thuhilhnate khempeuh a mawkna suak ding. Tua khit ciangin ah, tua khit ciangin ah i upnate, um hang ei, um hang ei i cihnate khempeuh a mawkna suak ding. Tua khit ciangin ah tette i khannate khempeuh a mawkna suak ding. Tua in ah Jesu i hong thawhkikna hangin ah i mawhnate, mawh nei hang ei, i mawhna, mawh nei i hih lam hong kitelsak in ah, hong kitelsak bek hi lo in ah, tua mawh nei i hihna panin ah i taikhiat zawhna in ah Jesu i a thawhkikna, a vangliatna hangin ah tuni in ah kimukhia. In ah nambat khatna, Pasian Jesu i hong thawhkikna, a vangliatna hangin ah ei i nuntakna sungah i paute, ei i nuntaknate pen bangci dia man nei hong suak, i upnate man nei hong suak, i kam tawh i paukhiat, khat le khat tha i kipiaknate khempeuh man nei, mi khat adinga thangahna hi, mi khat adinga kilamthatnate hong hi khia. Tua ahih manin ah Jesu i a thawhkikna, a vangliatna tua en suksuk leng bang hiam cih leh, i mawhna, mawh nei, mawh nei ei le ei hong kitelsak in ah, tua mawh neihna le, mawh nei hong kitelsakna le, tua mawh neihna le Jesu i a thawhkikna koi dan in ah kilink, mate, koi dan in ah kizopna nei hiam cih tua a masa pen in ah hong gen nuam ing. Thawhkikna, Jesu i a thawhkik vangliatna hangin ah nambat khatna, den a i gen teng, nambat nihna, mawh nei ci hong kitelsak. Ok, mawh nei i hih khit leh tua mawh i neihna le Jesu i hong thawhkikna koi dan in ah kizom hiam cih leh, Korin masa a lian 15 a neu 3 sungah, kei tungah a hong kihilh thupi pen note tungah ka hong gen sawn a, tua in Lai Siangtho sungah kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Christ hong si hi. Amen. Tua sungah eite i mawhna tang dingin ah Christ hong si. Tua laitakin ah Jesu i a thawhkikna pha nai lo. Christ hong sihna, i mawhna tanga Jesu hong si in ah, hong kihui in ah, tua lian laitak, tua level lian laitak hi leng, hong thawhkikna gen nai lo, tua step ciang lian ah hi leng, dena i gensa i upnate, i paupaunate pen huih vevek hi ding, bangmah khiatna om lo ding. A nunungah bang hiam cih leh, Jesu a um lo, a thei lo midangte tawh tehna, Jesu nei gige a hong thokik lo hi leh, ei tapidawte pen hehpuai mahmah hi zaw hang. Jesu a um lo, a thei vet lo, a um vet lo mite sanga en thei in ah, a hiang a thawhkikna om lo hi leh, tua minam dangte sang eite pen hehpihhuai zaw lai hiam ci-in ah, dena Korintu na khat a nunung lam maw, a neu 18 sungah simsuk leng. Tua ahih ciangah i mawhna tang dinga Jesu hong si, hong si, hong kihui in ah, Rome a lian 4 a neu 25 sungah, eite mawhna hangin a si dingin Jesu kipia a, Pasian tawh eite i kipawl theih nadingin kihingsak kik hi. Amen. Tua bel i zakzak sa hi maw. A gupna i kigen ciang a Jesu i a sihna, a Jesu i a thawhkikna, tua khit ciang thawhkik ni a bang, siate khempeuh in ah biakinn ah kigen, thawhkik ni, thawhkik ni kigen. Ahi hangin ah a thawhkik ni i a vangliatna, a dihkah kong gen nopna, tua ahih mana tun mawhna tawh, mate, mawhna tawh, Jesu i mawhna tawh sikin a si Jesu le, mate, ei mawhna tawh a si Jesu le hong thawhkikna a kizopna, kihingsak kik hi, ci Roman. Tua a hong hingsak kik ciangin ah, ei nuntakna sungah, ei Khristian, ei i tapidaw, Jesu a umsa, a sangsate i nuntakna sungah Jesu i thawhkikna hangin ah a vangliatna, koi zah dongin ah ei a dingin ah thupi le bangzah dongin ah ei a dingin ah thupha hi hiam a cih tuni-in ah a dihkah kong gen nopna tua hi in ah, tua hi in ah Jesu i a thawhkikna a vangliatna in ah i mawhna tengteng telsak, Jesu i mawhna tanga hong si. Tua panin ah Roma lian 4 a neu 25 sungah kihingsak kik. Ei i mawhna tangin ah a vangliatna hangin ah kihingsak kik. Kawl Lai sungah hi leh, Kawl Lai Siangtho sungah hi leh, tua pen Efesa a lian 1 a neu 15 panin ah 23 ah gen leng. ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းတန်ခိုး Paul in ah Efesa a pawlpi, Efesa mipihte, Pasian thu umsa, Jesu a sang khin Efesa khua a om Pasian thu umsate kiangah Paul in ah bangzah ta in ah vei in ah deihsak in ah gen hiam cih leh, Efesa a lian 1 a neu 18 panin ah 20na, mate, 18 panin ah 20na i vekpi in ah simkhawm lai ni maw? Efesa a lian 1 a neu 18 panin ah 20 maw? Zolai sungah bel kigawm vet ahih ciangin 18 pan 20, Kawl lai ah bel 20 maw, a tuam tita ciang ahi hangin ah i vekpi in ah maw? Efesa a lian 1 a neu 18 panin ah 20 i vekpi in ah simkhawm ni maw? Note bang ingin hong sam a, a mite tungah hong ciam thupha lamdangte bangzah takin lian a, thu-up ahi eite sungah Na hong sem vangliatna bangzah takin lian ahi hiam cih na muh theih nadingun note lungsim mit hong vaksak nadingin thu ka hong ngen hi. Eite sungah na hong sem vangliatna pen sihna panin Christ vantung gamah zong amah sak dingin a za vangliatna ahi hi. Amen. Inah Paul inah Ephet khua a omte, thu umsate maw, gupna ngah nai lote hi lo, thu umsate kiangah nambat khatah a lungsim sungah a deih mahmah le thu a ngetsak mate, a tungah tua a 15 paninah Paul thungetsakna cinah gaungsinah mate, a title a om inah Paul i thungetsak Ephet khua a omte kiangah a lungsim sungah Jesu a um khin, Jesu a sang khin thu umte kiangah a lungsim sungah thu a ngetsak a, a deihsak mahmah pen bang hiam cihleh a kha mitte a kivakna, a kha mitte a kivakna. Kawlpau bang hileh thu nyan, nyan, thu thuin chin nyan. A kha mitte a kivak nang, leitung pilna zong pa, tua khit cianginah Pasian thu le la i theihna, Pasian kammal thuktaka i theih nading pilna, a kha mitte a vak nadinginah Paul inah a masa penpen inah thu ngetsak. Tua thu a ngetsakna inah bang hiam cinah a nuai lamah en suksuk leng, Jesu a sihna paninah hong thawhkikna, a vangliatna, a vangliatna a theih nangunah Paul inah a kha mitte a kihon nanginah Paul inah tua thu umte kiangah thu ngetsak. Jesu a um khin, a sang khin. Ahi hanginah step khat a santoh nanginah Ephet kiangah om pawlpite, tua tengah thu umsate kiangah a kha mitte a kihon nang, a kha mitte a kihon cianginah bang mu ding? Jesu bangzah ta inah vanglian hiam cih a thawhkikna, thawhkikna vangliatna a muh nangunah, a tel nangunah Paul inah Ephete a dinginah thu ngetsak hi. Tua inah vangliatna, thawhkikna, a vangliatna inah bang hiam cihleh a nuai-ah sim suksuk leng, thawhkikna vangliatna a kicin nang, mate, aw hih thawhkikna hi lo maw ci i muh theih nang, aw hih Jesu i hong thawhkik a vangliatna hi ei ci i mit tawh i muh theih nanginah bang tawh gente hiam cihleh Paul inah pawlpi, a kicing pawlpi ci. Amen. Amen. Paul inah a masa pen inah a pawlpi mite, a pawlpi mite, Ephet khua omte, Pasian thu umsate a kha mit uh a kihon nanginah Paul inah nakpi takinah thu ngetsak. A kha mit uh kihong leh bang mu ding? A kha mit uh kihong leh Jesu a sihna paninah a thawhkik a vangliatna mu ding uh. A vangliatna pen bang hiam? A vangliatna pen pawlpi khat a kicing taka a din theihna, tua pawlpi inah a lu Jesu hi ci-a sanga, Jesu i a phutsa, Jesu i a ompih, Jesu a kibulphuh, Jesu a kibulphuh, mate, a kibulphuh pawlpi kicinna pen Jesu a thawhkikna, a vangliatna i a tette i mit tawh tu laitakinah i muh theih ding. Aw, pawlpi muh cianginah a tamzaw inah bang kimu? Pawlpi muh cianginah pawlpi a kicing, mate, ပြည့်စုံသောအသင်းတော်, perfect church. Pawlpi a kicing i cih cianginah nambat khat ei, pawlkhat bang hileh pen, nambat khat member bangzah pha ding? Sorry, nambat khat pastor kua? Pastor pen koi dana hoih ding, a pau hoih hoih ding, Pasian tawh kizop dan koici ding. Tua khit ciangin nambat nih pawlpi mi bangzah pha. Tua khit ciangin ah kum simin ah, kha simin ah amau biakinn ah member bangzah lut. Tua khit ciangin ah a building pen bangzah ta lian. Kiden. Tua khit ciangin ah building sungah a om tutphahte, a sound system te bangzah in ah bang meih, bangzah sound system, bangzah speaker, sound box bangzah zang, guitar bang a myosa zang. Tua khit ciangin ah bank, i pawlpi min tawh bank account tuhun bang hileh bangzah nei. Ahi hangin ah tuni a dikah kong gen nopna, Paul in ah ပြည့်စုံသောအသင်းတော်, pawlpi kicing, vang Pasian hong thawhkikna, Jesu hong thawhkikna, a vangliatna a kilatkhiat nangin ah pawlpi tawh i mit muh theih pawlpi, Jesu bulphuh takpi i hihna pawlpi pen dena i gente, building zong hi lo, tutphah zong hi lo, pawlpi mi bangzah hong lut den kei khasim hi lo, pawlpi member bangzah om, pastor pa, pastor pa a pio kau, tua ci, tua ci hi lo. Nambat khat, Jesu Kawlpau bang hileh ugau mate, Jesu pen, Jesu bulphuh, pawlpi a lutang pen Jesu, tua pen ပြည့်စုံသောအသင်းတော် kici. Tua ahih manin ah i biakinn ah khat veivei ciangin ah a tamzaw in ah pawlpi i cih ciangin ah, pawlpi neute pawlkhat bang kei tun tampi pai lem uh. In ah amau bang a chede tawh koidan kici ci bel, tua bel kei tawh kisai lo. Cih ciangin ah, kei bel a zin hi lel kai ciah maw. Ahi hangin ah pawlkhat pen 15, 20 ahi pawlpi zong om, pawlkhat bang giat ahi pawlkhat zong om. Amau bang pen, pawlkhat in ah a nai maw, ko tawm lua kai uh cianga sia zong sam ngam lo. Pawlkhat. Tua cianga ko, mi tawm lua kai uh cianga khat veivei cianga i gen kei dinga lah sinpi lo in ah cin. Ahi hangin ah tuate kiangah bang gen hiam cih leh pawlpi i cih, Jesu a lutang, Jesu pen i pawlpi i a lutang ahi ding tua a thupi hi lel. A dang khempeuh mi tawm Pasian in ah i mi tawm, i mi tam, i building kal khat bangzah offering ngah tua hong en hi peuhmah. Ahi hangin ah Jesu a lu i hihsak ding tua thupi hi lel ci-in ah amau tungah tha pen. Tua ahih cianga Pasian i i nuntakna sungah Jesu hong thawhkikna i gupna ngah nading hi mah. Ahi hangin ah Paul i hong deihsakna Jesu hong thawhkikna a vangliatna i mit tawh i muh theih nading, i tel theih nading in ah pawlpi hong hihna, tua pawlpi in ah a dikah a thupi penpen Jesu pen pawlpi a lutang hi in ah, tua Jesu pawlpi a lutang ahih nak leh mi member bangzah i pha zongin ah, mi bangin ah i kicin lo hangin ah ပြည့်စုံသောအသင်းတော် perfect church hi. Amen. Tua ciangin ah i nuntakna sungah pawlpi zong, pawlpi pen step 2 mate, pawlpi mah in ah ei innkuan, ei innkuan thupi, ei innkuan a sinpi leh pawlpi ah zong hong sinpi ding. Ei innkuan sungah zong Jesu nambat khat ah koih leh bang khempeuh, vai khempeuh hong sinpi ding. Jesu innkuan sungah i lutang hi leh, Jesu ciangah innkuan sungah i lutang hi in ah, pawlpi i pai ciangin ah Jesu pen pawlpi i lutang hi nawn lo cih bang in ah om lo. Innkuan sungah Jesu ei အိမ်ထောင်ဦးစီး, innkuan makai dingin ah a koih innkuan khat in ah biakinn ah zong cikmah hun in ah piahtana sia ngei lo, biakinn ah zong a sinpi. Biakinn ah, i biakinn ah, tua ahih manin ah ei innkuan sungah, ei khat mimal kimciat sungah Jesu i hong thawhkikna vangliatna tawh kisai mate, aw Jesu pen kei nuntakna ding, ka innkuanpih a ding, ka pawlpi a dingin ah ka lutang hi ci-in ah hoihtakin ah ngaihsun siam leng ei i nuntakna sungah dena leitung ci le sa i mit tawh i muh theih mate, inn le lo, vante khempeuh kibuai nawn lo ding. Church member bangzah nei kibuai nawn lo ding. Jesu a man takpi in ah a thawhkikna vangliatna tawh Jesu i biakinn ah, i innkuan sungah, i nuntakna sungah i lutang in ah i koih in ah a vai dangdang khempeuh Jesu in ah hong hong vaihawmpih ding, hong zawhpih ding cih tuni in ah thang pia nuam ing. Lungdam, a za mimal kim ciat Pasian thupha hong piaksak ta hen.